Sori mod i'n hwyr, o rhaid fi orffen y brif stori ar gyfer y bore. Y lle mae eitha trendy. Wel, ddarllenes i dy hwn oedd un o'r llyfr mwyaf ffasiynol yng Nghaerdydd. Fi'n cofio hwn, twel, yn siop beto. O ie, siwr oedd y siwrna di o Linden. Diddorol. Ddechreuais i siarad y grŵp o ferched ifanc ynglyn â'r etholiad. Trio na onyn nhw, he? O rai bod e'n siwrna hir ofnadwy iddyn nhw. Gaf i ddyfalu nawr. O ti'n trial perswadio nhw i bleidleisio neu darllen dy bapur di? Wel, o ddoi, wrth gwrs. O, coffi, please. Oedd un o'n nhw wedi gweld y debate? Nath un ohonyn nhw. Wedi droi sianel hanner ffordd trwy. Gwybioi. Gwe bod e'n ddiflas. Yr un yn bartio, yr un yn wleidyddiaeth, meddwl i. Mae spel ys bod ti'n ôl, mae'na fam wedi gweithio pawb bod ti wedi marw. Wy'n gwybod, mae'n gweud na bob tro mae'n siarad y fi. Felly mae Senedd Grog yn edrych yn debygol iawn, de. Wel, na beth mae'r arolygon barn yn gweud i fe, a bydde hwnna cryfau sefyllfa Plaid Cymru, twel. Pam ni? Wel, a maen nhw'n credu wedyn, mae modd iddyn nhw'n cael gwell telerau i Gymru. Be, maen nhw eisiau bod mewn grym yn San Steffan a Caerdydd. Nage, os fydd na Senedd Grog. Sydd yn edrych yn debygol? Wel, maen nhw'n meddwl wedyn uno gyda'r Albanwyr. A maen nhw'n siŵr o fod wedyn yn gobeithio gallwn nhw, wel, warchod swyddi, ysgolion, ysbyty. Wel, mae haelodau seneddol o wastad wedi llwyddo i greu argraff. Wel, fi'n cofio un o'r newyddiadurwyr di yn gweud bod aelodau Plaid Cymru yn y Senedd wedi cael fwy o ddylanwad na'r, wel, democratia'n rynfydol i gyd a'i gilydd. I ti wedi gweld y pôl opinion bore yma? Mae yna lawer o bobl yn ansicr iawn o hyd pwy bleidleisio. Wel, ar ôl y sgandel treiliad i'r wasgiad a nawr yr holl, wel, sôn am doriadau, ti'n gwybod. Wel, y gwir yw, gyda'r blaid lafur neu'r blaid dwried, mae Cymru yn gwynebu toriadau mawr. Felly, wyt ti'n gweud bod y syniad o Senedd Grog yn mynd i annog pobl i bleidleisio dros plaid? Wel, pa blaid arall sy'n mynd i roi Cymru gynta? Un peth gael ti wedi weid am blaid Cymru, maen nhw wastod yn amddiffyn, wel, buddiannau Cymru yn y lle cynta. Bydde ti'n pleidleisio plaid?